Hai guys, aku baru aja beli Pop It kuda poni 3 piece ya. Ini ukurannya 40 cm nih guys. Lihat deh. Kita coba mainin yuk. Nah, ini dia ya Pop It-nya. Ayo kita mainkan. Banyak juga ya lubangnya ya. Ini mah nggak habis-habis lubangnya nih guys. Sampai 2 orang ini yang pencet-pencet.